Lisosia support pabakado, we attaque. Mate sadoki a suppo yet to lehu, do awete siba o, le betelehi apule ko yudalo, are di takwe atale witga supudi do neda betelehi, ko yuda, netemitonita asigate le yuda akotapa aklaba, are di ta akola a kwai pagomu Israelani ke hetolonupulo. Luka saduthe sapolui, di takwe atale wisha ya ali atakato ato, takluto tolopa mukanedo siweda, ketekito ki yo aklenitiki, malo aklemutaphanitiki, mako sadute sapoki, di takwe atale wisha ya apu atoni, kwa, yemelo yakalutagale namenya, le akamaki neklenilo. Yoha sadute sapolusi ye, do so Filipuni tini sonatani la do siba o, petini li pole somosile li tato opu, do witi tapani, kwewele eri, ponasari puso yuta apokwa, yisu tegali. Yoha sadoku sapolusi ye, takwe atale witi tapa apu, do yuakotulu okele lo, kiye pole anahu patho do maluwe tapani, hewe suyu olo. Luka sadokisi lui sapolusi lui, do siba o, takoto to pale ye siba tu pe ye odi do thu, le ke ye takwe atale somosi atato apu, do wite te pa apu, do lisi topdreta apu, le yigi yukloni, ba le topwe tokele lo. Luka sado lui sapotisi nui duletisi kui, do tahi ole wi saya alilo, do talatoli, do tini alopeta kwewe, Yua ata ole yelo lo, age di pu ya di to yekisite telo tata ku akusole pwa popo ya polo, melo ya, di to yukama blaki pwa atuka atalo, di to yukoku tota tuplele pwa bata meke ku ogo, do tati toki le pwa me blo ogo, di to yukopla pwa le abata ma emana o, di to yukoku tonita ba yua atani lo. Tamapu mata sadutisi ye asaputisi ye tulitisi nui, Dota ni te palo polo le wi atakato, di akwewe atho, di to pakanyole a ulote, do ke ye pakalu te pale tako toyemile a lo te pamune, ke huni yuado, leta I alokini, ye ke heki, do ye ke maki sodawi adele alopo, do atalopo ni ye ke maki, do ye ke mato o tugla lo. Tamapu mata sadokisi lui sapotisi lui, basado, ye olo ta ilene menya, di klele awete ko le sutelo huba atoni, ye buto bato pepate akasa, do ye nata kele di tato, do wi atakwe atatapa atoni lo. Rumi sadotisi hu sapokisi hu tulekisi nui, basado, o plato kegni do le wi tapa atakwe aho, do di jwa atu ayu atamalu ato, bata ditinya ole pako klude, Leta dogna baka do tanna ago ato, yuataga hole akuta thini, mo abata la kopole Yesu Kri aho, asoso akakatike. Amen. Mo kisaywa kisoge ki agalukita, soge ki padogna tapo, leta potisunitike. Amen.